Uno più uno uomo non fa sei Entro nella stanza e mi faccio le fere Mi faccio una fera Mi faccio una fera Mi faccio una fera Mi faccio le fere Mi faccio le fere Ragazzi sapete che succede no? Io ti compro una Honda Faccio 5 e 6 eto Tutta questa gente storica è ben best Abbiamo oggi la conversazione io ok sono lì cioè baffancio sono relizio baffancio sono relizio Baffancio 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 e l'uomo giusto